Piota Tepi, Lusmi Juri Sarte Rong Phala Rong Along APSRC Asong Atumpen, 6 Sidol Awareness Program Kidengpon. Frenipai, Inkoirake Tom Ani, 26 Nong Dual Baguri MSC Consciency Ang Kangpi, Lusmi Juri Sarte Rong Phala Rong Along APSRC Asong Atumpen, 6 Sidol Awareness Program Kidengpon Ajay Mek Dengpon Lo. Bangso me long Office Secretary Jonaram Terang Bansi, Bangso me Charipon Lo. Lapen Raju Terang Bansi Kepha Alam The, Lapen Alihi Kapacini Ajay Mek Dengpon. Alihi Amana Peng Ben Kecetong Dun Lake Dual Baguri APSRC President Mondor Singh Ingti Spokesperson Pritom Terang Youth Wing President Sarbong Kiling Women Wing President Punali Terang Pi Lapen APSRC Aswang Halong Klembang Pu Klembang Pi Atum Penang Cetong Nun Si Mei Adipidu Lapen bangsa mai long dong gap rapport so se ahem tunatum BJP Congress asong COC APSRC asong long cipau dun erlo. Umondor Singh ti mai long kaning Jepon lage karbeng long toramas consortium Dr. Doramar hang kaning Jepon ajun tin akisias atumafan lak fopo tangka PG pu alam cak laheke ahok pet kali rata pang kacong thui apan chot pusi ing Jepon lo. Lapen rong asar tumafan jakong pipon po ku alam the tame ning Jepon lo. Sitame bangso alam the pen ko an rong asar tum ale ki do kave pon jima lake monti dam ikha. Bisaralam bang aso afan ichok che dokok polote bisar kindara porahut adai ken nangji lake tangkap hoke versi en ponong choji pusi cerai alu along tokta. Tangte ko an ajakong rong asar tum do ponpo. Lagi munti hurnon isi rat afan pacini pon lasi rong asara tum afan jakong kapa theji kalisi jakong kapa bob akam si lem thurong lo pusi mondor sing tipen hanpo lapen pini lasma juri sarte rong phala rong arara tum ferang ke theng no kaning je dun lake afang ke ni tum BJP a sarkar along sini tum do dun bam lo lapen tum buj tame BJP a song pan sini tum jokpon erlo Sitame nilitum ladak akisung nai lake adui ahoy akisung hetan nilitum do lahe hui sitame BJP sarkar tum nangching kipipe lapen nilitum rong pli araratum kisung nai akisung ke thenai lake polling station mate polling center kabe penajok penang ana kisung chitong nang last time BJP sarkar tum akis lahe hui akisung nai pe jok ji afan jat kamatha kabe ajok amek jang clip si nilitum thek ponlo lai hoya kisung apat apong stami nitum tuning ripon bomlo sitami non puanta nangkelang leader ajok kedam tang MC election apol hu dolamara rongjang pong along amsi nilitum but sitami jokonang lo la nilitum rong piara pangrum pepen pharo thomra phokep sose avotalis do la si prabdin bem polling center abangke nang pinangji buta non APSRC asong atum along cingki che thandun pen rong kliara atum tuning ridun lapen APSRC asong atum ke karbiang long kacerai kom asong binong ahok pet apot si nilitum ningkang sampen APSRC long cipok dun lo puta nang cithandun nangti bangso me long bang paru pisa se armu citong dun si me sen me epen me ing samjen men pacun pa Bokapen Robinson Killing Report Kajironga Kalbi Live Pini nada ke Laksmi lang sopulo Lukhi lang sopulo nasi dak bank ni tu ke bank lalo i picha se kang danga me mate six dore awareness program tu ni tum ke wa pela so non pini dang ni tum long dak program long nang chitong no na teng pote BJP pen donong koi ra polo na pen congress pen dong trok tum nang chipok dun lo na pen ke wang jilang ta aku dulang pu sene tum panang than na pen non pini la dak nang chipok dun tum bank ke dam tang dulamara long ke pado hut asu nang chipok dun tek te lo lang tum ke dam ke wang ke siksa ka yoni nang le dun de pu ma sene tum bala ko nang hang si pini ne tum ako lang li tum pan duar bogri PHSC CC committee hoi pen deng pon iglo